Ministru Justisa Timor-Leste selebra akordu kooperasaun ho Ministra Justisa Portugal atu harii tan Eskola Portugeza Dili, EPD, iha Dili, Timor-Leste. Serimónia asina akordu ne'e realiza iha salaun Ministériu Justisa Colmera, Dili, loron 9 fulan Juñu tinan ne'e. Hafoin selebra akordu, Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, ezersísiu ida-ne'e lori tempu naruk, tanba eskola EPD eziste iha Timor-Leste hahú husi tinan 2002, depois de Timor-Leste restaurasaun nia independénsia. Eskola EPD ne'e fó importánsia no prioridade iha eskola ensinu báziku nian, oinsá mak bele hametin pozisaun ida ba polítika instituisaun nian. Bom, ohin, dala ida tan, liuhusi ezersísiu ida ne'ebé naruk, hanesan ita-boot sira hatene katak ezisténsia eskola EPD iha Timor-Leste, iha Dili, kapitál Dili, komesa hahú iha 2002, depois de ita restaura ita-nia independénsia, ita komesa haree katak importánsia no prioridade sira ba iha reforsu sira iha eskola ensinu báziku nian, oinsá mak ita bele hametin ita-nia koezaun ida ba iha polítika edukasaun ninian. I loos duni katak ho ezisténsia eskola EPD ninian, iha ninia perkursu sira iha tinan naruk, kontribui tebetebes ba ita-nia konsolidasaun, liuliu iha ita-nia faze aprendizajen iha eskola ninian. I ohin ita-nia oan sira, kriansa barak ke tama iha eskola EPD, i ohin sira ko'alia kapás loos iha ita-nia lian ofisiál portugés. Ke lian portugés ita-boot sira haree, ita hotu hatene katak língua kulturál, língua polítika, língua traballu, língua ofisiál ita-nian. I liuhusi prosesu ida ke naruk, ita konsege hamutuk ho komunidade paízes língua portugeza nian, ita bele konkista ita-nia objetivu komún ba iha libertasaun de pátria. I ohin ita-nia obrigasaun saida, ita-nia obrigasaun atu nakonu nafatin, liuhusi dezenvolvimentu sira ba iha ita-nia fortalesimentu ensinu báziku ninian, liuliu ensinu aprendizajen ba iha eskola ninian, edukasaun, kultura, no mós siénsia sira seluk, liuhusi língua portugeza. I ohin, primeira vez, ita halo asina akordu ida, akordu adisionál ida, diresiona ita-nia hanoin ba iha. Aleinde ne'e, Ministra Justisa Portugal, Rita Alarcão Júdice, agradese ba entidade hotu-hotu ne'ebé marka prezensa no hakarak atu sai sasin iha momentu importante ne'e. Hakfodak tebes bainhira ho tempu naruk husi Lisboa mai Timor-Leste, hodi ajuda konkretiza prosesu ida-ne'e no pasu dahuluk atu harii eskola portugeza foun ida iha Timor-Leste. Definir como nos sentimos em casa e como a língua portuguesa é para nós, hoje falava, ouvimos na cerimónia, na missa hoje, que era uma autoestrada, mas é exatamente isso, não é? A língua portuguesa é o que nos aproxima, é o que nos torna irmãos e é o que nos faz pertença uns dos outros. Queria agradecer muito, muito, muito por esta oportunidade. Queria agradecer ao senhor Ministro da Justiça por tornar possível também e à senhora Embaixadora de Portugal pelo esforço também que empenhou na concretização deste projeto. Muito obrigada a todos também, a diretora da escola. Muito, muito, muito obrigada. Espero poder voltar em breve para a inauguração da escola. Muito obrigada. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.